Salom, sarani sira mak Na'i Jesus hadomi. Benvindu iha kultu Domingu Kuarezma. Ha'u konvida sarani sira hamriik, mai ita kanta Renova-me, Señór Jesus. Renova-me, Señór Jesus. Já não quero ser igual. Renova-me, Señór Jesus. Põe em mim teu coração, porque tudo que há dentro de mim necessita ser mudado, Senhor. Porque tudo que há dentro do meu coração necessita mais de ti. Porque tudo que há dentro de mim necessita ser mudado, Senhor. Porque tudo que há dentro do meu coração necessita mais de ti. Sarani sira mak Na'i Jesus Kristu hadomi. Ita hahú ita-nia kultu liturjia tempu Kuarezma nian. Mai ita prepara ita-nia fuan no neon tomak. Ita hahú kultu, ita harohan bensaun husi Na'i Maromak. Tulun mai ita hodi Na'i Maromak nia naran ne'ebé halo lalehan ho rai. Ne'ebé mak la husik hotu buat hotu mak nia halo ho nia liman rasik. Oras ne'e to'o tinan ba tinan nafatin. Maromak hamutuk ho sarani sira hotu. Amen. Sarani sira mak Na'i Jesus Kristu hadomi, leitura dahuluk ba ita iha dadeer-saan ida-ne'e, kultu ida-ne'e, foti husi Evanjellu São João, kapítulu 12, versíkulu 13. Nats pembimbing bagi kita pada pagi hari ini terambil dari Injil Yohanes pasal 12 ayat 13. Ho lian Tetun hatete nune'e: Nune'e sira bá taa ramus, hodi simu Jesus hanesan ema boot sira. Sira haklalak: Hosana, Hosana! Rahun di'ak ba ida ne'ebé mai iha Na'i Maromak nia naran, Liurai Israel nian. Sarani sira halo favór tuur fila fali. Sarani sira mak Na'i Jesus Kristu hadomi, tempu Kuarezma, tempu ba ita atu halo reflesaun. Atu ku'u lisaun husi Na'i Jesus Kristu nia terus no moris hi'as iha relasaun ho ita-nia moris loron ba loron. Tempu Kuarezma, tempu ba ita atu bele konfesa ita-nia sala. Onestu iha Na'i Maromak nia oin, hodi hakribi sala ne'ebé ita halo. Tanba ne'e mai ita hamutuk, harohan ba Na'i Maromak. Ita halo orasaun. Na'i Maromak iha lalehan, ami agradese ba Ita-Boot. Ami agradese ba moris ne'ebé Ita-Boot fó mai ami. Ami agradese ba oportunidade ne'ebé Ita-Boot fó mai ami. Moris ne'ebé ami liu ona durante semana ida nia laran. I ohin ami mai iha Ita-Boot nia futar oin. Ami husu ba Ita-Boot fó perdaun ba ami, ba sala ne'ebé ami halo liuhusi ami-nia hanoin, ami-nia fuan no ami-nia hahalok. Se ami hakanek Ita-Boot nia fuan, Na'i Maromak, ami husu Ita-Boot fó perdaun mai ami. Sei ami hakanek ami-nia maluk, ema seluk nia fuan. Na'i Maromak fó perdaun mai ami, tuir Ita-Boot nia domin no justisa. Dala barak ami halo tuir ami-nia hakarak, ami hili dalan ne'ebé fó benefísiu ba ami, duké ami hili la'o tuir Ita-Boot nia vontade. Tanba ne'e ami husu Espíritu Santu, horik nafatin iha ami, santifika ami. Tanba ba Ita-Boot de'it mak ami bele harohan no sadere. Se la iha Ita-Boot nia grasa no perdaun mai ami, ami ema labele moris. Tan ne'e Na'i ami harohan ba Ita-Boot, fó perdua mai ami, fó perdaun mai ami no santifika ami, i hamoos ami husi sala no pekadu ne'ebé ami halo. Hodi Na'i Jesus Kristu nia naran, ami harohan ba Aman Maromak iha lalehan. Amen. Sarani sira mak Na'i Jesus Kristu hadomi, ita hato'o ita-nia hananu liuhusi HBM númeru 18, versu 1 no 2. Ha'u entrega ba Na'i Jesus. Ha'u entrega ba Na'i Jesus ha'u-nia isin ho knaar. Ha'u hadomi, ha'u fiar, ha'u hakarak tuir Jesus. Ha'u entrega ba, ha'u entrega ba, ba Na'i Jesus, ó Maromak, ha'u entrega ba. Ha'u hakarak fó hakribi sala ne'ebé ha'u halo. Ha'u hakarak husu perdaun ba ó ha'u-nia Na'i Jesus. Ha'u entrega ba, ha'u entrega ba, ba Na'i Jesus, ó Maromak, ha'u entrega ba. Sarani sira mak Na'i Jesus Kristu hadomi. Ba ita ne'ebé ho seriedade no onestu tomak atu konfesa ita-nia sala ba Na'i Maromak. Fiar ba katak Na'i Maromak sempre nakloke no simu ita-nia harohan hotu. Tanba ne'e nu'udar Na'i Jesus Kristu nia atan, ha'u haklaken ba imi katak perdaun ba sala imi simu ona hodi Aman, Oan no Espíritu Santu nia naran. 1 João kapítulu 1 versíkulu 9 hatete nune'e: Kuandu ita konfesa ita-nia sala ba Na'i Maromak, Nia fiél no justu. Nia mós sei fó perdaun ba ita-nia sala sira hotu, i no hamoos ita husi hahalok aat. Ita simu liafuan grasa ne'e ho hananu ida husi hináriu: Se paz ama idoza. Se paz a mais doce me deres gozar, se dor a mais forte sofrer, ou seja o que for, tu me fazes saber que feliz com Jesus sempre sou. Sou feliz com Jesus. Sarani sira mak Na'i Jesus Kristu hadomi, ha'u konvida sarani sira hamriik. Ita lee Evanjellu Lucas, kapítulu 9, versíkulu 22 to'o 27, nu'udar matadalan tuir Na'i Jesus iha nia sofrimentu. Saya ajak jemaat sekalian bangkit berdiri. Kita akan membaca dari Injil Lukas pasal 9 ayat 22 hingga 27, petunjuk untuk mengikut Yesus dalam kesengsaraannya. Matadalan tuir Na'i Jesus iha nia sofrimentu. Ha'u konvida sarani sira hamriik. Evanjellu Lucas kapítulu 9 versíkulu 22 to'o 27 mak hatete nune'e: Oan mane sei terus barak, katuas sira, amu-lulik boot no eskriba sira sei hakribi nia hodi oho nia, no liu tiha loron tolu nia sei moris hi'as. Jesus dehan ba sira hotu: Ema ruma hakarak tuir ha'u karik, nia sei hewai nia an rasik, kaer nia krús loron-loron nian hodi tuir ha'u. Basá ema ne'ebé hakarak soi nia moris sei lakon moris ne'e, maibé ema ne'ebé lakon nia moris tanba ha'u sei soi nia moris. Ema manán saida wainhira nia manán mundu tomak, maibé lakon nia an rasik? Ema ruma moe karik kona-ba ha'u no ha'u-nia liafuan, Oan mane mós sei moe kona-ba nia wainhira nia sei mai iha nia glória no iha glória Aman no anju santu sira nian. Tebes, ha'u dehan ba imi, imi ne'ebé hamriik iha ne'e, balun sei la mate molok sira haree Maromak nia reinu. Sarani sira mak Na'i Jesus Kristu hadomi, ita simu ho hananu ida: Hosana, Hosana. Nia forsa no domin, nia fó tulun kbiit laiha, matan mós bele haree, buat hotu nia halo di'ak. Hosana, Hosana, Jesus mate tanba ha'u. Hosana, Hosana, nia moris hi'as mós tanba ha'u. Raan santu Na'i Jesus nian, mak hamoos ha'u-nia sala. Ho nia domin no grasas, mak ha'u hetan salvasaun. Hosana, Hosana, Jesus mate tanba ha'u. Hosana, Hosana, nia moris hi'as mós tanba ha'u. Ha'u konvida sarani sira bele tuur fila fali. Sarani sira mak Na'i Jesus Kristu hadomi, to'o ona ba ita tempu atu halo orasaun no lee Na'i Maromak nia liafuan. Na'i Maromak nia liafuan foti husi Evanjellu São João, kapítulu 12, versíkulu 12 to'o 19. Firman Tuhan yang menjadi bahan perenungan bagi kita dalam ibadah ini terambil dari Injil Yohanes pasal 12 ayat 12 hingga ayatnya yang ke-19. Sarani sira mak Na'i Jesus hadomi, tempu ita atu lee no rona Maromak nia liafuan, mai ita hotu halo orasaun. Aman Maromak mak iha lalehan, Aman ne'ebé mak ami fiar, ami adora liuhusi Jesus Kristu, ami-nia Na'i, ami-nia Salvadór. Iha dadeer di'ak, dadeer kmanek ida-ne'e Na'i, ami hotu hasai ami-nia obrigadu ba Ita-Boot, tanba Ita-Boot akompaña ami-nia kultu dadeer ida-ne'e, no tempu agora ami atu lee no rona Ita-Boot nia liafuan. Ne'e duni ami konvida ita hotu, ami konvida Ita-Boot mai hamutuk ho ami. Ne'e duni liafuan ne'ebé maka Ita-Boot nia atan atu haklaken iha dadeer-saan ida-ne'e, bele sai been-midar iha ami-nia moris loron ba loron ne'ebé Ita-Boot sei fó fiar mai ami. Ida-ne'e mak ami-nia harohan la hodi naran seluk, hodi Na'i Jesus Kristu, Ai-fuan moris, ami harohan. Amen. Maromak nia liafuan hasai husi João kapítulu 12, versíkulu 12 to'o 19, mak hatete nune'e: Jesus tama iha Jerusalém. Liu tiha loron ida, ema lubun boot ne'ebé mai festa rona katak Jesus atu bá Jerusalém. Sira kaer ai-sanak sira hodi bá hasoru nia hodi haklalak: Osana, rahun di'ak ba ida ne'ebé mai hodi Na'i nia naran, Israel nia liurai. Jesus hetan kuda buró-oan ida hodi sai, nu'udar hakerek: Keta ta'uk, Siaun nia oan-feto. Haree bá, ó-nia liurai to'o mai, sai kuda buró-oan ida. Uluk eskolante sira la komprende buat ne'e, maibé wainhira Jesus simu ona glória, mak sira hanoin fali katak ne'e hakerek tiha ona kona-ba nia, no katak sira halo tiha nune'e ba nia. Ema barak ne'ebé hamutuk ho Jesus wainhira nia bolu Lazaru sai husi rate hodi halo nia moris hi'as husi mate, fó sasin kona-ba nia. Ema barak bá hasoru nia tan sira rona katak nia halo milagre ne'e. Ne'e duni farizeu sira hatete ba malu: Haree bá, imi labele halo buat ida, mundu tomak tuir nia. Ne'e mak Maromak nia liafuan. Haksolok ba ema ne'ebé rona Na'i Maromak nia liafuan no halo tuir iha nia moris loron ba loron. Berbahagialah orang yang mendengar dan melakukan firman Allah dalam kehidupannya. Hosiana. Sarani sira mak Na'i Jesus Kristu hadomi, bondia ba ita hotu. Pás Na'i Jesus Kristu nian hamutuk ho ita. Ita agradese ba Na'i Maromak tanba ohin ita tama iha tempu Kuarezma. Ita lee Evanjellu husi São João, ne'ebé konta ba ita kona-ba Na'i Jesus ne'ebé tama iha Jerusalém. Jerusalém nu'udar sidade boot ida, i fatin relijiozu, sentru husi ema interasaun iha momentu ne'ebá. Maibé mós Jerusalém hanesan fatin esplorasaun. Ema ne'ebé iha podér no riku esplora ema ki'ik sira. I Jerusalém sai hanesan fatin ne'ebé ema mane sira patriarkismu, podér patriarkismu, ezerse sira-nia funsaun i halo domina liuhusi sosiál, polítika no ekonomia iha fatin ne'ebá. Jerusalém mós sai hanesan fatin konspirasaun ba interese ema farizeu, Herodes no Pilatus. Iha tempu ne'ebá, sira halo daudaun festa, festa preparasaun ba tempu Páskua nian. Tanba ne'e ema barak bá iha fatin ne'ebá. Sira mai husi sidade oioin. I konserteza sira ne'ebé husi sidade ki'ik, sira iha ona interasaun ho Na'i Jesus. Ita lee versíkulu antes, João konta ba ita kona-ba Lazarus ne'ebé moris hi'as husi mate tanba Na'i Jesus nia podér. I ema barak hatene no koñese Na'i Jesus. Tanba ne'e kuandu sira rona Na'i Jesus tama hakat daudaun ba Jerusalém, iha sidade nia laran, sira-nia laran haksolok no haklalak. Hosana, Hosana. Rahun di'ak ba ida ne'ebé mai iha Na'i Maromak nia naran, Liurai Israel nian. Na'i Jesus depois sa'e kuda-burru-oan ida. Nia sa'e iha nia leten, i hodi kumpre profesia sira ne'ebé hakerek katak: Feto klosan Sion sira, keta ta'uk. Haree bá, imi-nia Liurai mai ona. Sarani sira mak Na'i Jesus Kristu hadomi, istória ne'e hakarak fó hanoin ba ita katak prezensa Na'i Jesus nian lori esperansa ba ema hotu. Liuliu ba ema kiak no mukit sira. Feto klosan sira ne'ebé la iha direitu determina sira-nia destinu iha sistema sosiál, ekonomia no polítika nia laran iha tempu ne'ebá. Ba povu sira ne'ebé durante ne'e hetan esploitasaun husi impostu ne'ebé boot, sira susar prodús sira-nia ai-han no seluk-seluk tan. Na'i Jesus mai lori esperansa ba sira. I Na'i Jesus fó vitória ba sira. Tanba ne'e mak sira lori ramus. Iha Evanjellu Mateus 21 konta detalle liu katak sira lori mós hena sira-nia roupa sira. Hanesan manifesta, espresa sira-nia sentimentu kontente ba Na'i Jesus. I sira haklalak dehan katak, "Hosana, Hosana." Lian hebraika dehan katak, "Salva." Liafuan Hosana sempre uza iha liturjia hatudu lamentasaun no haklalak. Povu ne'ebé haklalak husu prezensa Mesias nian. Maibé mós, liafuan Hosana iha kontestu ida-ne'e hanesan konfisaun ida, proklamasaun ida, katak loos duni ida ne'ebé mai daudaun ne'e, Na'i Jesus, nia mak Mesias loloos, nia mak Liurai loloos, lori justisa no liberdade ba ema hotu. Iha parte seluk, sarani sira mak Na'i Jesus Kristu hadomi, prezensa Na'i Jesus nian lori ta'uk no halo ema relijiozu sira iha tempu ne'ebá laran la hakmatek. I sira ódiu tebes Na'i Jesus. Basá sira tenke proteje sira-nia interese. Sira hirus mós Lazarus. Basá Na'i Jesus halo Lazarus moris husi mate. Liuhusi Lazarus nia vida, ema hotu-hotu hateke ba Jesus. Ema ne'ebé hateke ba Jesus, sira hetan esperansa husi situasaun moris ne'ebé mizeravel. Se ita hanoin hetan istória balun kona-ba Lazarus. Lazarus reprezenta ema kiak no mukit. Ema ne'ebé la iha hahán atu han iha tempu ne'ebá. Lazarus reprezenta klase ekonomia ida ke ki'ik liu iha tempu ne'ebá. I ita hotu hatene iha versíkulu 19, hatudu katak Na'i Jesus manán povu nia konsiénsia, ema ki'ik sira-nia konsiénsia. Farizeu sira labele trava povu ki'ik sira-nia haklalak ba Na'i Jesus. Povu ki'ik sira-nia haksolok ba Na'i Jesus. La iha forsa ida ne'ebé trava ministériu Na'i Maromak nian. Maske sira koko atu kaer no oho Na'i Jesus iha fatin ne'ebá, maibé sira labele. Tanba ema barak simu Na'i Jesus ho haksolok. Sarani sira mak Na'i Jesus Kristu hadomi, istória ne'e fó nosaun ba ita katak Na'i Jesus nia terus mate no moris hi'as, hatudu seriedade no komitmentu no fidelidade Nai Maromak nian ba ema marjinalizadu sira. Nu'udar Mesias no Liurai, Na'i Jesus hatudu kualidade lideransa ida ne'ebé la hanesan ho mundu. Nia sa'e kuda-burru hodi identifika ninia an ho ema ki'ik sira. Kuda-burru baibain hanesan transporte ema ki'ik sira ne'ebé halo viajen dook. I kontráriu ho transporte romanu sira-nian. Sira sa'e kuda ne'ebé idéntiku ho podér no hahalok violentu. Na'i Jesus sa'e kuda-burru, hatudu katak nia Mesias Liurai ida ne'ebé mai ho simplisidade, mai ho haraik an, mai ho domin no pás. Pergunta ba ita maka, ita iha grupu ida ne'ebé? Ita iha grupu ema barak ne'ebé haklalak Hosana, Hosana, rahun di'ak ba ne'ebé mai iha Nai Maromak nia naran? Ou ita iha grupu farizeu sira, ema relijiozu sira ne'ebé la gosta Na'i Jesus? Se ita fiar katak Na'i Jesus mai terus i mate atu salva ita-nia vida, nia maka Mesias loloos, Liurai loloos iha ita-nia vida. Fiar ida-ne'e tenke implika ba transformasaun morál no espirituál ita-nia moris loron ba loron. Ita tenke hanesan ema barak ne'ebé antusias simu Na'i Jesus, nakloke ba Na'i Jesus, hodi la'o tuir Na'i Jesus Kristu nia dalan iha sofrimentu. Sai kristaun la'ós atu buka dalan ne'ebé di'ak de'it ba ita-nia an, dalan ne'ebé fasil, dalan ne'ebé pragmatizmu. Maibé sai kristaun tenke iha brani foti risku, foti pozisaun ne'ebé fiél, hodi defende lia-loos evanjellu nian. I dalan ida-ne'e mak Na'i Jesus hili. Na'i Jesus tama iha Jerusalém nia laran. Nia ho korajen, ho komitmentu ida ke metin, ho prinsípiu ida ke metin, prontu foti risku hodi defende lia-loos reinu Nai Maromak nian. I ita hotu-hotu iha oras ida-ne'e, dalan ida-ne'e mak presiza ita foti, dalan ida-ne'e mak ita presiza la'o tuir. Hateke ba Jesus, refleta evanjellu ne'e ho di'ak. I hanoin hetan ba katak ita iha grupu ida ne'ebé dala barak sosiedade ita-nia moris loroloron hanorin ita atu defende buat ne'ebé la loos, kontra buat ne'ebé loloos lori justisa ba ema barak. Maibé dalan Na'i Jesus nian sempre sai dalan ida ne'ebé ke'e ita-nia konsiénsia, kontradís ho ita-nia konsiénsia. I hanorin ita atu nafatin la'o tuir Na'i Jesus Kristu, Na'i Maromak nia dalan, hodi moris tuir prinsípiu reinu Maromak nian, maka lia-loos no justisa. Bapak Ibu Saudara sekalian yang Tuhan Yesus kasihi, hari ini kita mendengarkan sebuah cerita yang indah dan menarik, yaitu cerita mengenai Yesus Kristus yang sedang masuk dalam kota Yerusalem. Yerusalem adalah kota besar dan menjadi pusat ibadah orang Yahudi. Ia menjadi pusat rohani, tapi juga Yerusalem adalah pusat terjadinya eksploitasi, tempat di mana terjadinya konspirasi antara pemuka agama Herodes dan Romawi, yaitu Pilatus pada waktu itu menjadi perwakilannya. Dan pada masa itu, umat Yahudi sedang menjalankan persiapan untuk merayakan Paskah. Karena itu, orang banyak ke sana, dan orang-orang tersebut tentu saja telah berinteraksi dengan Tuhan Yesus. Mereka telah mengenal Tuhan Yesus karena Yesus sering mengunjungi daerah-daerah pinggiran. Dan kita mendengar dan kita membaca dari kisah sebelumnya, kejadian tentang kebangkitan Lazarus dari kematian telah tersiar ke mana-mana. Dan itu membuat orang menjadi sukacita dan gembira terhadap kehadiran Tuhan Yesus. Karena itu, ketika mereka mendengar Tuhan Yesus hadir di sana dan sedang melakukan perjalanan menuju ke Yerusalem, mereka menerima Yesus dengan daun palem, daun palma. Dan mereka berteriak, berseru, "Hosana, diberkatilah Dia yang datang dalam nama Tuhan." Dan kemudian Tuhan Yesus menemukan seekor keledai, lalu Ia naik ke atasnya supaya menggenapi apa yang tertulis, "Jangan takut, hai putri Sion, lihatlah, rajamu telah datang." Bapak, Ibu, Saudara sekalian yang Tuhan Yesus kasihi, kisah ini hendak memberikan gambaran dan pelajaran bagi kita bahwa kehadiran Tuhan Yesus memberikan harapan bagi orang-orang kecil, orang-orang yang tertindas dan termarginal. Tuhan Yesus datang dengan membawa harapan bagi mereka. Mereka membawa daun palem dan mengatakan, "Hosana, Hosana." Perkataan ini sering digunakan dalam liturgi sebagai gambaran permintaan atau permohonan akan kehadiran seorang Mesias dan Juru Selamat, tapi juga sekaligus sebagai pengakuan iman, sebagai proklamasi bahwa benar adanya yang sedang datang, yaitu Yesus Kristus. Dialah Mesias sesungguhnya, Raja sesungguhnya yang membawa keadilan dan kedamaian bagi orang umat manusia. Pada sisi lain, Bapak, Ibu, Saudara sekalian, kehadiran Yesus di Yerusalem justru membawa rasa takut dan melahirkan rasa dendam bagi para pemuka agama dan politikus. Mereka membenci Tuhan Yesus karena memang mereka harus melakukan demikian untuk memproteksi kepentingan mereka. Sebab apa yang Tuhan Yesus telah perbuat kepada Lazarus, membangkitkan Lazarus dari kematian. Dan melaluinya itu berita tentang Tuhan Yesus tersiar di mana-mana. Dan orang banyak memandang kepada Tuhan Yesus, menaruh harapan kepada Tuhan Yesus. Tokoh Lazarus dalam kisah lain juga menggambarkan masyarakat yang paling bawah, yang tidak bisa mengakses makan dan minum. Orang yang miskin, yang melarat dalam konteks ekonomi, sosial, dan politik. Dan kita lihat dalam ayat 19, Tuhan Yesus memenangkan hati dan kesadaran orang banyak. Orang Farisi, pemuka agama, tidak dapat menahan teriakan dan sukacita dari para rakyat-rakyat kecil. Tidak ada satu kekuatan pun yang dapat menahan pekerjaan Allah pada masa itu. Karena itu, walaupun mereka mencoba untuk menangkap Tuhan Yesus, mencari kesalahan dari Tuhan Yesus, tapi mereka tidak bisa, mereka tidak dapat. Bapak, Ibu, Saudara sekalian, ini hendak menggambarkan kepada kita bahwa kesengsaraan, kematian, dan kebangkitan Tuhan Yesus menunjukkan keseriusan dan komitmen Allah, kesetiaan Allah bagi kaum marginal, orang-orang tertindas. Tuhan Yesus sebagai Mesias dan Raja menunjukkan sebuah kualitas kepemimpinan yang berbeda. Ia sengaja menunggang atau naik seekor keledai, mengidentifikasikan dirinya dengan orang-orang kecil. Keledai adalah transportasi orang-orang kecil yang melakukan perjalanan jauh. Itu menunjukkan kerendahan hati, kesederhanaan, dan itu berbeda dibandingkan dengan kuda yang sering ditunggangi oleh tentara Romawi, yang menggambarkan kuasa dan kekerasan. Pertanyaan bagi kita pada pagi hari ini, kita ada pada kelompok yang mana? Orang-orang kecil, rakyat, atau ada pada kelompok para penguasa, pemuka agama? Jika kita ada dalam kelompok rakyat kecil dan orang banyak, mestinya kita dengan serius mengambil bagian dalam panggilan kesengsaraan Yesus, berjuang demi keadilan dan kebenaran. Jika kita percaya bahwa Yesus mati dan bangkit bagi kita, Dia adalah Mesias sesungguhnya dalam hidup kita. Itu mesti mendorong kita untuk merangkul Nia dan masuk dalam sebuah transformasi yang sungguh-sungguh dari segi moral dan sikap hidup kita sehari-hari. Bapak, Ibu, Saudara sekalian yang Tuhan Yesus kasihi, hidup berpatokan pada Tuhan Yesus bukanlah sebuah kehidupan yang mudah. Tuhan Yesus masuk ke Yerusalem dengan keteguhan hati, dengan prinsip yang teguh, berani untuk mengambil risiko atas kerajaan Allah yang Ia beritakan. Kita mesti serius mengambil jalan kesengsaraan itu. Bukan pragmatis. Kalau orang yang pragmatis, justru dia mengaburkan nilai daripada salib dan kesengsaraan Yesus. Tapi kita mesti serius dan mengambil posisi keberpihakan pada kebenaran dan keadilan. Berpihak pada orang-orang kecil. Karena itulah yang Tuhan Yesus ajarkan. Karena itu, Minggu Sengsara mestinya menjadi waktu bagi kita untuk merefleksikan sebagaimana orang banyak yang antusias kepada Tuhan Yesus. Kita pun berantusias kepada Tuhan Yesus dan turut mengambil bagian dalam pelayanan yang mendatangkan keadilan dan kebenaran dan pembebasan bagi banyak orang. Tuhan memberkati kita semua. Amin. Sarani sira mak Na'i Jesus Kristu hadomi, mai ita hamutuk hasa'e ita-nia kredu apostóliku, hamutuk ho sarani sira fatin ne'ebé de'it, iha tempu ne'ebé de'it, mai ita hotu-hotu haklaken hodi hatete: Ha'u fiar ba Aman Maromak, mak forsa boot tebes, mak halo lalehan ho rai. No ba Jesus Kristu nia Oan mane mesak, ita-nia Na'i. Hodi Espíritu Santu, nia moris liuhusi Virjen Maria. Terus iha Pontius Pilatus nia ukun. Ema hedi nia krús, mate, hakoi, tun ba ema mate sira-nia reinu. Liu tiha loron tolu nia moris hikas husi ema mate sira-nia leet. Sa'e ba lalehan, no tuur iha Aman Maromak mak forsa boot nia sorin loos. Husi ne'ebá nia sei mai fali hodi halo justisa ba ema mate no ema ne'ebé mak sei moris. Ha'u fiar ba Espíritu Santu, Igreja mak santu no universál, klibur ema santu sira, perdaun ba sala, isin-mate mós sei moris hi'as, no moris rohan-laek. Amen. Sarani sira bele tuur fila fali. Sarani sira mak Na'i Jesus Kristu hadomi, mai ita hasa'e ita-nia orasaun boot ba Na'i Maromak. Ita harohan. Na'i Maromak iha lalehan, dala ida tan ami mai iha Ita-Boot nia futar oin. Ami agradese ba Ita-Boot, Ita-Boot ko'alia ona mai ami, liuhusi istória ne'ebé Evanjellu João konta mai ami kona-ba ministériu Na'i Jesus Kristu nian. Obrigadu Na'i, ami husu Espíritu Santu atu nafatin permanese Ita-Boot nia liafuan iha ami ida-idak nia moris, atu nune'e ami bele halo tuir Ita-Boot nia liafuan loron ba loron. Atu ami iha korajen nafatin hodi la'o tuir Ita-Boot nia dalan. Maske dalan ne'e difisil, ami hetan dezafiu oioin. Maibé Na'i Maromak Ita-Boot, kuandu hamutuk ho ami, buat hotu ami sei liu ho di'ak. Hametin ami-nia fiar, hametin ami-nia konsiénsia Na'i Maromak ba Ita-Boot. Atu nune'e ami labele lakon iha dala klaran. Ami labele dezesperadu iha dala klaran. Maibé ami nafatin korajen hodi haklaken Evanjellu Ita-Boot nian. I halo ema hotu-hotu bele haksolok hodi haree Na'i Jesus Kristu, hodi fiar Na'i Jesus Kristu. Na'i Maromak iha lalehan, iha momentu ida-ne'e ami agradese ba Ita-Boot ba moris ne'ebé Ita-Boot fó mai ami. I ami entrega tomak ami-nia vida iha semana hirak ne'e Ita-Boot nia liman. Ita-Boot mak kuidadu nafatin ami. Prezerva ami Ita-Boot nia liman, Na'i Maromak, atu nune'e ami-nia moris ne'e bele buras liután tuir Ita-Boot nia dalan. Hanorin ami atu moris tuir Ita-Boot nia hakarak, la'ós tuir ami-nia hakarak. Saida de'it mak ami planu, ami halo ona, estabelese ona ami-nia moris iha igreja no iha família ida-idak. Na'i Maromak kuidadu no ami, Na'i Maromak dirije ami, atu ami labele halo buat sira-ne'e hotu, ami-nia planu sira-ne'e hotu tuir ami-nia hakarak, maibé tuir Ita-Boot nia dalan. Hanorin ami atu nafatin servisu ba Ita-Boot nia reinu, liuliu ba domin no justisa no lia-loos iha ami-nia moris loron ba loron. Ba ami-nia irmaun sira ne'ebé moras, Na'i Maromak, ami entrega ba Ita-Boot nia liman. Ita-Boot mak kuidadu, Ita-Boot mak sustenta sira nafatin. Ita-Boot mak hanesan doutór di'ak. Ita-Boot horik iha sira, Na'i Maromak, atu nune'e bele kura sira. Ai-moruk, ai-han ne'ebé sira konsumu, Na'i Maromak kuidadu, Na'i Maromak fó bensaun, atu nune'e buat sira ne'ebé sira konsumu bele lori kura ba sira-nia isin-lolon. Ba ami-nia irmãos no irmãs sira ne'ebé hetan aniversáriu tinan, Na'i Maromak kuidadu sira, Na'i Maromak hanorin sira nafatin atu la'o Ita-Boot nia dalan. Katak moris ne'e la'ós ami-nian, la'ós tanba ami, maibé moris ne'e husi Na'i Maromak. Tanba ne'e Na'i hanorin nafatin ami ida-idak. Hodi nafatin agradese ba Ita-Boot. Hodi nafatin haksolok iha tempu saida de'it. Ami-nia vida, ami-nia programa tomak iha igreja ida-ne'e ami entrega ba Ita-Boot nia liman. Igreja Hosana, Na'i Maromak kuidadu, Na'i Maromak atan sira fatin ida-ne'e. Sarani sira uma-kain ida-idak Ita-Boot kuidadu nafatin, Ita-Boot prezerva nafatin Ita-Boot nia liman. Ami entrega Ita-Boot, ami-nia vida Ita-Boot nia liman, Na'i Maromak hanorin ami atu kontempla Ita-Boot nia sofrimentu, Ita-Boot nia terus, Ita-Boot nia mate no Ita-Boot nia moris hi'as iha ami-nia moris ida-idak. Atu nune'e bele transforma ami, halo ami sai kristaun ida ke foun, ke nafatin fó entrega ami-nia vida tomak ba Ita-Boot. Hodi nafatin moris tuir Ita-Boot nia hakarak, i hakarak nafatin sai hanesan instrumentu ida ke efetivu ba reinu Na'i Maromak nian iha fatin ida-ne'e. Ami entrega tomak ami-nia vida Ita-Boot nia liman, Na'i Maromak kuidadu ami, Na'i Maromak nafatin gia ami. Hodi Na'i Jesus Kristu nia naran, ami harohan ba Aman Maromak ke lalehan. Amen. Sarani sira mak Na'i Jesus Kristu hadomi, to'o ona ba tempu ba ita, to'o ona tempu ba ita, ita fó ita-nia oferta. Mai ita fó la'ós tanba obriga, maibé ita fó ho laran haksolok. Oferta la'o, ita kanta ida, Tak Satu Pun. Apa yang dapat memisahkanku dari kasih-Mu, Tuhan, sahabatku? Kelaparan kah, ketelanjangan kah, tak satu pun, tak satu pun. Apa yang dapat memisahkanku dari kasih-Mu, Tuhan, sahabatku? Aniaya kah, penderitaan kah, tak satu pun, tak satu pun. Tiada satu pun seperti Kau, Yesus. Kau sahabat yang sejati. Dalam bahaya Kau menggendongku, Engkau, Yesus, sahabatku. Tiada satu pun seperti Kau, Yesus. Kau sahabat yang sejati. Dalam bahaya Kau menggendongku, Engkau, Yesus, sahabatku. Ita halo orasaun. Dala ida tan ami hasai ami-nia obrigadu barak ba Ita-Boot, tanba Ita-Boot nia akompaña mai ami, ami bele hala'o ami-nia kultu dadeer-saan ida-ne'e, no ami mós bele fó ami-nia oferta, Na'i Maromak. Ami fiar katak buat hotu ne'ebé ami fó ba Ita-Boot iha dadeer ida-ne'e mai husi Ita-Boot. Liuhusi servisu ne'ebé Ita-Boot fó fiar mai ami, ami-nia fila liman, ami-nia servisu agrikultura, no mós seluk-seluk tan, Na'i. Tanba ne'e iha dadeer-saan ida-ne'e ami husu ba Ita-Boot, Ita-Boot fó bensaun ami-nia moris, fó bensaun ami-nia servisu, ami-nia atividade. Ne'e duni liuhusi buat ne'e hotu bele sai bensaun ba ami-nia moris loron ba loron. Ida-ne'e mak ami-nia orasaun, ami hasai ba Aman iha lalehan. Glória ba Na'i Jesus Kristu. Amen. Ha'u konvida sarani sira hamriik, ita hananu husi hináriu 60, versu 1 no 3, Despedida. Deus vos guarde pelo seu poder, permaneça a vosso lado, vos dispense o seu cuidado. Deus vos guarde pelo seu poder, pelo seu poder e no seu amor, estaremos todos com Jesus. Pelo seu poder e no seu amor, oh, que Deus vos guarde em sua luz. Deus vos guarde bem no seu amor, no trabalho glorioso, para o dia venturoso. Deus vos guarde bem no seu amor, pelo seu poder e no seu amor, estaremos todos com Jesus. Pelo seu poder e no seu amor, oh, que Deus vos guarde em sua luz. Sarani sira mak Na'i Jesus Kristu hadomi. Fila ba imi-nia moris loroloron, no simu bensaun husi Na'i Maromak. Grasa husi Na'i Jesus Kristu, domin husi Aman Maromak, no komuñaun, konsolasaun husi Espíritu Santu, hamutuk ita hotu, oras ne'e to'o tinan ba tinan nafatin. Amen.